Maani Ilulissanit sinerissamit aallakaateqqaarnissatsinni tamassi isiginnaarluarisi. Siullermeernitsinni aalajangersimavugut aasaq manna 2015 paasaanerani takornariaqarneq paasiniarusullugu, tassalu oqaloqatigisavut tamarmik akunnittarfinniinersut aamma imaatigut angallassinermi suliallilaat tamarmik unnersiorput, siornami naleqqiullugu takornariaqarneq assorujussuaq maani takornariaqarfissuarmi Ilulissani ingerlalluarsimasoq. Atami siulleq takoriartigu. Hotel Arcticip juulip qaammataani rekordinik qaangeraa pisortap Erik Bjerregaardip ippassaq marlunngornermi oqaatigaa. Vi slog vores egen rekord med næsten 4.300 overnattende gæster. Og det gav en belægningsprocent på over 90. Og her til morgen så vi, at vi lige tangerede august måned sidste år, som var det højeste august, vi nogensinde har haft. Unnuisoqartitsisarnitsinni rekorderput juulimi qaangerparput, tassa qaammami tassani unnuisut 4.300 unnuimmata. Tassalu procentinngorlugu 90 procent sinnerlugu. Ullaaq mannalu tassa ippassaq taamatut oqarpoq. Ullaaq mannalu takusinnaavarput qaammat aggustusimi aatsaat taama amerlatigisunik unnuisoqarluta. Tamannalu siornamut naleqqiullugu ukiup iluitsup iluani qaffariangaatsiarnermik takutitsivoq. De er i forhold til sidste år øget med 25 procent. Takornariat unnuisartut 25 procenterluinnarnik siornamut naleqqiullugu amerleriarsimapput. Taakku saniatigut ukiup aallartinnerani pikkorissarnerit aamma ataatsimeersuariarnerit aalaakkaasut ilanngullugu oqaatigaa. Kiisalu suliaminnut atatillugu takkuttartut aqqusaaginnartullu aamma amerleriarsimallutik. Islandimiit Air Icelandip ukiut arfinilissaat timmisartuussisarnera aamma malugineqarluartoq Erik Bjerregaardip oqaatigaa. Amerikamit Avannarlermeersut, Kinameersut, Japanimeersut, Indonesiameersut amerlasuut takkupput, soorunami aamma Europameersorpaaluit. Tassalu Air Icelandip Ilulissanut tassanngaanniillu timmisartuussisalernera assut iluaqutaalluarsimavoq. Islandimi toqqaannartumik attaveqarneq takornarianuinnaq iluaqutaanngilaq, niuertut atorluaraat Erik Bjerregaardip oqaatigaa. Naatitat eqqarsaatigalugit. Tassalu naatsumik oqaatigalugu aqqut taanna Ilulissani innuttaasut aamma iluaqutigaat. Takornariat Ilulissarmiunit ajunngitsumik tikilluaqquneqartarnerat aamma unnersiutigaa. Byens befolkning er meget positivt interesseret og lidt nysgerrig. Hvor kommer I fra, og hvor lang tid skal I blive her? Kan I lide at være her? Men isen og isen og isen, det er det, der tæller. Maanimiut assut soqutiginnipput alapernaallutillu. Suminngaanneerpisi, qanoq sivisutigisumik maaninniarpisi, maaniarnissi nuannaraasiuk. Kisianni tassa sikut, sikut aammalu sikut, tassa taakku pingaarnerpaat. Takornarianik imaatigut angallassinermi Erik Bjerregaardip kommunip teknikkikkut ingerlatsissuteqarfianut ima oqariartuuteqarpoq. Altså, jeg har en appel til vores kommunale administration, teknisk forvaltning, at vi meget, meget hurtigt får forbedret forholdene for afvikling af netop turistbådssejladsture. Takornariat imaatigut angallassisarnermi periarfissaat piaarnerpaarpaamik pitsanngortinneqarnissaat kommunimi teknikkikkut ingerlatsissuteqarfimmit qanoq iliuuseqarfiginissaa angullaqquarput. Maani illoqarfimmi inuussutissarsiornermik ingerlatsisut arlaqarluta ukioq mannaannaanngitsoq aamma siusinnerusukkut siunnersuuteqareersimavugut takornarianik angallassissutit Itisuarsunni periarfissaqarnissaat anguniarneqartariaqartoq. Tamannalu aalisarnermik inuussutissarsiutilinnut pitsaasumik kinguneqartussaasoq aamma qularinngilaa. Aamma takornariat isumannaannerusumik periarfissaqalissagaluarput piumasaannarsortumik peqinagit. suleqatigiinnikkut anguneqarsinnaagaluarpat allaat aappaagumiit pisinnaagaluartoq Eva Bjerregaard oqarpoq. Talittarfeqarneq aamma Disko Linep aaqqillaqqugaluarpaa. Allaat namminneq akilikkaminnik Itisuarsunni talittarfeqarnissaq angorusukkaluarlugu. Pisortaq Frederik Sandgren ima oqarpoq. Maani illoqarfitsinni talittarfiit tattoqisaannerujussuat pissutigalugu uagut nammineerluta taamanna alloriaraluaratta qanoriliuseqarusulluta oqarluta uagut periarfissaqarpugut atagu nammineerluta qanoriliulaariarta allanut aningaasartuutaanngitsumik uagut nammineq sanasinnaagaluarpugut aamma. Kisianni tamakkununnga pilersaarutit allatut ajornaqaat massakkut unittoorput mittarfiliornissamut pilersaarutit pissutaallutik. Talittarfeqarnikkut periarfissat pitsaanerpaajunngikkaluartut siornamut naleqqiullugu ukioq manna ingerlaneq ajunngitsoq ima oqaatigaa. Turistit soorunami amerliartorusaarput. Taakkortaat assut uatsinnut qujanarpoq pitsaallunilu. Periarfissat assigiinngitsut siuariartorput ingerlalluartut soorlu eqqaassagutsigu ukiut tamaasa taanna ornigarneqartuartoq. Taanna ingerlalluarpoq. Aamma soorlu siuariartorusaartoq. Assersuutigalugu angallatit marluk 36 ilaasoqarsinnaasut ullut ilaanni aallartittarpagut ulikkaangajattut. Ilaannilu angallat ataaseq taavalu taakami ilallugu. Taamaattumik, taamatut eqimut ingerlaarnerat naammaginarpoq iluartorujussuuvoq uatsinnut immaqa soorlu ilisimaneqarnera alliartorami taavalu takunnerusuttut amerliartorlutik. Taamaattumik imaattoq taavalu taassuma saniatigut aamma arfernik takornariartitsisarnerit aamma taakku ajunngillat. Taakamik ullut tamangajaasa aallartarpugut ilaanni ullormut marloriarluta. Taakku aamma assorujuk ingerlalluarput. Taassuma saniatigut aamma Iluliarsuarnut unnukkut ualikkut takornariartitsisarnermut aamma suli taamaakannerput, maanngaanniit illoqarfimmi soorlu ullaakkut ilaannikkut qulaaluanut aallartarpugut ilaannikkut aamma marlunut, taavalu unnukkullu aamma seqinersiortitsinermi taallugu. Taakku aamma siornatut innaassapput. Kisianni umiarsuit tikittartut uatsinnut tuttartut ikiliartorput ajoraluartumik, taanna assut ajuusaarnarpoq. Soormi taava taamaassuaq? Uanga isumaqarpunga siornakkunni oqallisaanerujussuaq taanna soorlu ingiaqatigiittussaasut ajutoortoqassagaluarpat taavalu sukaterinerit assigiinngitsut tassunga pissutaasut. Taamaattumik umiarsuit tikittartut maanga maluginiarpagut ajoraluartumik ikiliartortut. Illoqarfik soorunami takkuttoqartaraluarpoq, aamma avataatugitsinniittoqartaraluarpoq kisianni siornatut amerlatiginngitsunik. Taamatut taakkortaat assut ajuusaarnarpoq arlaannillu aamma qanoriliuseqarfigerusunnarsinnaagaluarluni tungitsinninngaanniit. Akunnittarfinnut uteqqilaariarta. Hotel Aarsfjordimi aasaq 2014-imut sanilliukkaanni takuneqarsinnaavoq 2015-imi aasariartornera ajunngilluinnarsimasoq takkuttut maajimi juunimilu takkutiarnerusimapput. Vi har haft virkelig mange gæster her på Hotel Icefjord. Specielt er de kommet tidligere i år i forhold til, hvordan det har været forrige år. De er kommet i begyndelsen af juni allerede, og det har lidt gjort, at vi har kunne sprede vores turister lidt mere. Og på den måde har hotellet ikke føltes så overbefolket, som det normalt kan gøre, hvis alle kommer på 2 måneder. Siusinnerusukkut takkussimapput taamaalilluta takornariaqarneq ukiup ingerlaneranut qaammatinut siammarnerusinnaasimavarput. Tamatuma kinguneralugu akunnittarfik ataatsikkut inuppassuaqarfiusimanngilaq tamarsuarmik qaammatit marlussuit ingerlanerini takkuttarnerannut naleqqiullugu, Maria Hammer oqarpoq. Pingaartumik Islandimiit takkussuulluartoqarsimavoq nunarsuarmit tamaneersut, pingaartumik Amerikamiit, Canadamiit aamma arlalissuut New Zealandimiit. Kiisalu kangianeersut takkuttarput taakku amerlasuukkaarlutik 2035 akornanni amerlassuseqartarput, ullut marlussuit maaneriarlutik Islandimut uteqqittarput. Taakku saniatigut allat tassaapput. Jeg vil sige, at hovedsageligt har vi mange tyskere, men det skifter jo. specielt efter, hvornår folk har deres industriferie. Tyskerpassuit takkuttarput, tassa nunani suliffissuaqarfiusuni suliffissuit unikaallannerisa nalaani sulinngiffeqarnerit aallaavigalugit takkussuuttoqarajuttarluni. Qallunaat aamma amerlaneqarpai. Akunnittarfimmi Hotel Wifalkimi annertunerusumik allanngortoqarsimanngitsoq akunnittarfimmiit oqaatigineqarpoq. Kisitsisaat taakkuupajaaginnarput. Nunani allaninngaanneersut kangiamiuunerupput tikittartut. So. Kangianinngaanniit tikittut tamakkua suminngaanneertarput, Islandiminngaanniit? Ilai Kangerlussuarminngaanniit, Danmarkimi Kangerlussuarmut, Kangerlussuarmiit maanga. Taava ilai aamma tassanngaanniit, Reykjavikiminngaanniit. Taava kangiamiit saniatigut aamma kikkut takkuttarput maanga? Assigiinngillat, assigiinngitsuupput. Kisianni kangiamiut amerlanerullutik. Taakkua gruppikkaarlutik tikittarput. Nunani allaneersut takkuttartut Pauline Jonathansenip makkuunerarpai. Australiami, USA-mi, tamakkunani aamma takkuttoqartarpoq. Assigiinngillat. Taava takkukkaanni sunaana takuniartara? Imaattuunerupput iluliarsuit taavalu eqimukartoqartarpoq. Takornariartut taavalu sermermiunut. Taakkuunerupput apeqqutigisartagaat. Qimusseriarneq aamma nuannarineqarluartunut ilaavoq innimminnisoqartalereersimavorlumi. Bestiliisoqallattaavoq massakkut ukiumut qimusseriartunut takornariartussanik. Tassalu Sinaassamiit Ilulissanit takutikkumasagut. Maannakkut qavunga Kujataanut nuuppugut, Qaqortumut takanna. Skal vi vinke? Vi vinker lige. Du vinker tilbage. Qaqortumiit 27 kilometerit missaanni ungasitsigisumi aasarsiortarfik Nimerialik ornitassaavoq. Pilerivisi? Pilerivisi? Aja, assut. Assut. Og du bliver bare så længe i dag, som du ønsker. Nimerialik ukioq 2013-imi siullermeerluni aasarsiorfigineqarpoq, ukioq mannalu pingajussaa aasaanerani najorneqarpoq. Meeqqanit nuannarineqarluarluni. Tassa siniffissat. Ja. Siniffippassuupput. Kakkaa. Tassa siniffissat. Når man skal holde lejr for børn, så er der nogle kriterier, man ønsker opfyldt, hvis man kan. Aasarsiortarfimmi meeqqanut tulluartumik ujaasissagaanni narsaamaniisariaqarpoq, soorlu manna taamaattoq. Det har vi så nogenlunde her, og når vi har fået renset dem for sten, Ujaraajaanerpullu savaatillit eqqaamiugut ikiortigalugit suliarigutsigu suli pitsaanerulissaaq. Kineeqqanik ulikkaarpugut. Maani niviarsiaq inaa. Aamma aajuna. Naluara aamma ineqarama. Aa, ineqarinneqanngilaq. Ai, aajuna. Det er, hvorfor vi har valgt det her sted. Paul Majornilu ukiorpassuarni meeqqanut sullissipput. Nuup eqqaani Ameralimmi 1973-imi aamma pilersitseqataapput. Siniffigissaaq. Ja. Alianaatsoq. Kujataanilu Ameralimmitut ittumik pilersitsissallutik isummeramik Google aqqutigalugu misissuipput. piukkunnarsinnaasullu pingasut nassaaralugit. Angallavigalugit misissoreerlugit savaateqarfiunikup Eqaluit eqqannguani Nimerialik toqqarsimavaat. Kommunimut Namminersorlutik Oqartussanut savaateqarfiusimasumullu Abel Christiansenikkut kinguaavinut qinnuteqaatertik ingerlatippaat akuerisaallutillu. Snakket med efterkommerne fra Abel Christiansen, og så har vi søgt kommunen og hjemmestyret, og har fået tilladelse til at bygge her. Og vi synes, det er et ganske godt sted. Toqqaannarallu ajorisassaanngivissoq meeqqat takutilluarpaat. Meeqqammi immerituujugamik ulloq naasinnaasarpaat qajariarlutik. 60! Nalunnguarlutik kakilisaarniarlutillu. Paal Majornilu oqarput. Aamma qamani. Har du vist hende brusebad og sådan noget? Ja. Ja. Hun har vist. Så går vi videre. Aamma nukappiaq inaa. Nukappiaq. Nukappiaq inaa aajuna. Nukappiaq aamma makkua. Ja. Taava ingerlaqqeriaratta. Tamanna sunaana? Ini. Isersimatarfik. Ja, isersimatarfik. Legoqarpoq arlaat pinnguaasivoq. Ja. Pinnguartarfik. Unnukkut pinnguariartarpisi immaqaluunniit ulluunerani? Nalittarpugut. Nalinnerisarpusi? Ja. Taava. Marion, hvad er det? Det er rammer. Vi skal have nogle grønlandske billeder. Wow. Jeg prøver forskellige grønlandske planter. Grønlandske planter. Fugle, planter, hval. Sten og hval og fugle og blomster. Wow. Ja. Så lærer de noget, og så pynter de også, ja? Ja, nemlig. Vi vil gerne have, at de lærer noget om naturen. Soorlu takuneqarsinnaasoq illungaatsiarujussuuvoq. Iserlugu atortorissaaqaluni. Sarfaq imerlu kuuginnartoq. Meeqqat 30 tamaani siniffissaqarput. Ataqaaqamu. Sunaana tamanna? Anartarfik. Wow, anartarfigissaagaarassi. Kakkaak, qassit ukua? Kuisarfik. Niviarsiaqqani taanna? Ja. Ja. Taava una? Aajuna uffartarfik. Aamma uffarfeqarpoq. Ja. Niviarsiaqqat immikkut ineqarput anartarfeqarput uffarfeqarlutillu. Taamatullu aamma nukappiaqqat. Nukappiaq iseqqusaanngillat. Nukappiaq tassani iseqqusaanngillat? Ja, uanga qamani iseqqusaanngilaq nukappiaq ilaa. Yes. Marluliavusi ilissi? Ja. Aajuna marluliaqataa. Qanoq ateqarpit? Lilian. Lilian. Vivian. Ila. Marlulissat pingasoriarlutit maaniipput Nimerialimi nuannarigaaramikkit. Aamma Pippi, Malene aamma pingasoriarput. Vi har ingen faste donorer. Aalajangersimasunik aningaasaliisoqanngilaq. Ikiuutut namminneq piumassutsiminnik ikiuupput. Nuannaarutigisatsinnilu Savalimmiormiut qangali aalisartuunikut ikiuutunut ilaapput. Meeqqat aasarsiorfigisinnaasaannik peqartillugit, Guutillu oqaasiinik aamma tusaatittarlugit. Og vil gerne være med til at hjælpe børnene, så de både får en god oplevelse, og også de får høre lidt om Guds ord, lidt om Bibelen også. Takanna. Savalimmiormiut qallunaallu 2011-mi illup sananissaanut inuusuttut 45 assigiinngitsunik piginnaasallit tamaanga tikipput. Ilaat ruujorilerisut, ilaat innaallagialerisut, assigisaanillu suliaqarsinnaasut. Taamaalilluni siullermeerluta meeqqanik aasarsiortitsivugut ukiut pingasut matuma siorna. Sulilit taanna alliartorujoorpoq. Qujanarsuaq. Ilissilu. Så er det kano. Erinarsortarpoq soorlu. Issiallu erinarsortarpugut. Taava. Erinarsortarpugut. Ja, erinarsortarpugut assigiinngitsunik arlaannik. Taava ilaanni pinnguaraangat soorlu taqqortaasimatillugu ugguuna anisarpugut. Anisarpugut. Ja. Aajuna. Aamma tassa nerisarfigerujussuaq. Ja. Taava igaffia sumiippa? Aajuna igaffi. Igaffi. Her dufter godt. Ja. Tassa. Og I har travlt? Nej. Vi hygger os. De er meget beskedne. Tassa. Må du vise? Ja, værsgo. Aamma uani sinitseqartarpoq. Ila. Sinitseqartarpoq uani. Aamma aana siniffi. Ja. Aamma aana, aamma aana. Una suusimanerpoq. Aajuk matuassaaq. Aamma ani. Aamma uffarfik. Uffarfik. Anortarfik, uffarfik. Taava aana toqqortaakaangat aamma uani anisarpugut. De mennesker, som hjælper her til i lejren, de har selv betalt deres rejse. Maani inuit ikiuuttartut namminneq angalanertik akilertarpaat akissarsiaqaratillu maani ikiuuttarput. Ilaat ukiut tulleriiaallugit tikittarput. Maaniinnertik nuannarisorujussuusarpaat, uagutsinnut qujanartaqaat. Kalaallit Nunaat ilikkartarpaat, minnerunngitsumillu meeqqat ilikkartarpaat. Taamaalillutik aamma maani savaatillit takusarsinnaasarpaat, savaatillillu suut naatittarneraat aamma paasisassarsiorfigisarpaat, Marion oqarpoq. Forhold, og hvor de kan komme ind og ride hest en gang imellem. Illumut sanaartugassat Færingehavnimit, tassa Kangerluarserusumiit, nuunneqarput. Qanga saarulleqarluarallarmat Savalimmiormiut tulaasuisarfiginikuusaat Kangerluarseruseq. Tassani paraakikut atorunnaarnikut maani illuliornitsinni atorpagut. Taamaallaalli igalaat matut illullu silataani qisuit nutaajupput. Udvendige vægge, alle døre, alle vinduer, det er nyt. Alutornartunut aamma ilaavoq nimerialimmi talittarfik. Natia maluginiagassaavoq sunaaffa Savalimmiuni oqaluffik nutartermat naterinikuusarisimasaa.